Amin na, dali na. Kasama na si Big Bird? Dali na, dali. Asan na si Big Bird? Dali. Asan na? Kunin mo na si Big Bird. Asan na Big Bird? Kunin mo si Big Bird. Dali. Akin na si Big Bird. Akin na si Big Bird. Dali. Ay, wala na si Big Bird. Bouncy. Asan na si Big Bird? Bouncy, Big Bird. Where's Big Bird, Bouncy? Asan na si Big Bird? Ay, wala na si Big Bird. Akin na si Big Bird. Play na tayo. Dali. Oh, galing baby. Dali. Amin na Big Bird. Amin na si Big Bird. Dali, amin na si Big Bird. Dali. Amin na si Big Bird. Amin na si Big Bird, baby. Dali. Amin na Big Bird. Akin yan. Akin yan. Big Bird ko yan eh. Si Big Bird ko yan ha. Akin yan. Tiki. Akin na yan. Big Bird ko yan eh. Si Big Bird ko yan eh. Akin yan. Yay! Akin na. Dali. Oh, shush. Dali. Dali na, baby. Takaw, baby, ano. Daya. Ang daya niya. Big Bird ko yan eh. Pagod si baby boy. Ha? I love you. Cute talaga ng baby ni mama. Ayaw na mag-play? Okay na yan? Pagod si baby boy. 7:20 na AM. Mamaya ka na kita. 8:30 na ka. Ha? Mamaya na kita baby Bouncy ha? Big boy na yan eh, pero baby pa rin ni mama. Big boy na yan, pero baby pa rin ni mama. Sino pogi? Okay, bigyan kay mama. Hagis ni mama uli. Ay, akin yan. Akin yan. Tiki. Kikilitin ni mama. Tiki. Oh, hagis ni mama. Dali. Abuli mo, dali. Lagay mo rito. Achus. Amin na yan. Amin na uli. Dali. Oh, tiki. Oh, hagis ni mama. Oh, bilis. Uy, yabang. Oh, give mo kay mama, dali. Tiki. Oh, hagis na mama uli. Dali. Achus. Yabang. Ang yabang talaga. Oh, tiki. Oh, sir, hagis, dali. Dali. Oh, yung yabang, sinasalo. Oh, dali, oh, yabang talaga. Oh, dali. Oh, hagis ni mama. Yeah. Oh, bigay mo kay mama, dali. Give mo kay mama, dali. Give. Oh, galing talaga ng anak ni mama. Isa pa. Oop. Asan na? Galing naman ng anak ko. Oh, lo. Isa pa. Hagis ni mama. Oop. Ay, asan na? Uy, nasa table. Nasaan na? Oh, wait. Nasaan? Ay, ito. Yeah! Galing talaga ng baby ni mama. Ang galing talaga. Chupa. Dali. Ading. Hagis dali. Oh. Asan ang ball mo? Maganda yun, nagba-bounce yun. Ba't nasa na yung ball ni Bouncy? Lahat na lang ng toys ni Bouncy, wala na. Isa na lang natitira, si Big Bird. Hanapin mo si ball. Hanapin mo. Wala? Oh, nahanap niya si ball. Nasaan si ball? Wala na si ball. O, yan na lang. Ano ba yan? Yung kutsyon naman. Sinila yung kutsyon. Ano gagawin niya kay kutsyon? Ano gagawin dyan? Bouncy boy. Asan? Ano
Anong gagawin dyan? Anong gagawin kay Bouncy? Ano na